tandok bintang, berita telepon. 20 ma amangboru na pasahat ulos sian hami, 10 ma sian raja i na 70, 10 sian hami Manullang. Tarsongon i ma raja nami, asa aturon hamu na songon dia pasahatna so pasahat hami sian on. Gabe tulang, molo naung tahata i tutu di dos ni rohanta, mauliate ma. Alai si 20 i nga sahat di sada. Santabi jo, tulang nami raja i. Basa tusi hamu. Oh, mauliate ma. Jadi, nga une angka amangboru. Nga rade nangkaningan namborungku dua. Hantua begu, boto lupa lah. Raja i, saonari tulang ni bere nami on, hupasahat hami ma jo tu raja i, Lumban Toruan, tulang rorobot na sian Sibaralas. Hupasahat hami ma jo partingkian tutu on. Bege do, apalagi dulu. Sada sian tulang rorobot. Gabe tulang. Ah, i ma sian hami. Betul. Las do roha nami di suara muna angka amangboru. Molo sian hami marga Manullang amangboru, aturon hamu ma disi na manjalo, 10 ma sian hami ulos amangboru. Tulang na lagu. I ma na naeng siulahononmu tulang. Unang pala dok 10, 19 ma sian hamu tulang. Mauliate amangboru, dos rohanta. 19 ma sian hami ulos. Aduh, ula-ulamuna na pitu. I do tulang. Na hupangido nangkaning ampe aha do adong tulang rorobot nami sian Manullang. Oh, boti amangboru. Mangalusi tulang na rorobot, na godang adong do tulang na rorobot. Gabe tulang. Gabe tulang, i do, asa huboto hami do persiapan nami maksud. Oh, oke, gabe. Dua, na pinarsangapan. Gabe raja nami tulang. Pahompu. Ro hami dison, hula-hulamuna na 70, di Cakup Pariban, sudena nang raja i Manullang. Sisada tahi do hami, jala sisada pandohan do hami, di na pasahathon hata na uli, hata na denggan, tu tonga-tongamuna di partuaon ni amangboru nami on. Jadi on pe, mauliate ma di Amanta na martua Debata, di bagasan tingki on, di tiur ni ari, boi sonang so haribu-ribuan hamuna saluhutna pomparan ni iboto nami di bagasan tingki on. Suang songon i ma nang hami hula-hulamuna, nang angka paribanmuna, tong di bagasan hahipason. On pe angka amangboru, di na ro hami, songon hata ni natua-tua do na mandok, Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa. Ianggo gorgani ulos panggabean i, nunga be hupatorang hami angka amangboru di hapelatanna. Hamu ma amangboru na mangaturhon i. On pe amang na malo nami. Gabe. Asa jolo mangaliat hami. Alai mangaliat hami na amangboru tolu hali. Laos mangihut ma, ro ma hamu mangalap na hombar na naeng sipasahaton nami tu hamuna. Tarsongon i ma, baen damang ma jo gondang mula-mula, laos padomu damang tu gondang somba. Gabe. Jolo sahali mangaliat. Sahali ma tulang mangaliat. Tor ro pe hami. Nga tung masihol hami naeng manjalo. Sahali ma mangaliat, tor ro hami manjalo. Tor langsung ma nong. Iya. Mamakai dari titik. Torus ma amang, sahali pe taho amang. Nga uli na denggan. Jadi, mauliate ma amang pande nami. Ala tong do diantusi damang na hombar tusi, saonari laho pasahathon ulos panggabean ma hami tu raja ni ianakhon nami di tingki on. Baen damang ma na hombar tusi. amangboruta. Iya do, parpariban do hami hape. Ba adong do angka pariban muda sahat dison. Mauliate ma. Di hamuna tulang nami na pitu pulu dohot Manullang, tulang rorobot nami nang pariban nami. Mauliate godang parjolo hupasahat hami tu hamuna. Di balga ni rohamuna manangiangkon hami angka na pinomparmon. I ma di parlaho ni beremon, Ompu Lamboi on, sian jolo nami nang sian jolonta. Basa ma tutu Tuhanta, angka tulang na lagu, na tulang na basa, dioloi ma tangiangmu. Tu gabe na tu horas ma na pomparanmon tu angka ari na mangihut di pudian ni beremon. Alani raja nami tulang na lagu, na tulang na basa. Di naung tangkas so jongjong laho manangiangkon hami marhite ulos tiar, tiar ma tutu panggabean, tiar ma parhorasan di hami angka anakhonmu. Alani raja nami, adong hata Batak mandok, ndang sundat inna pulung atik so sangkot jadi balian. Ndang sundat adat uhum nami tu hamuna tulang nami, tulang rorobot nami nang pariban nami, molo pe adong somba nami na so sadia. Alani raja nami, uli ma rohamuna, las ma rohamuna, dioloi Tuhan ma annon tangiangmu laho manangiangkon hami. Na uli. Alai raja nami, andorang so ro hami marsomba tu hamuna, tongtong dope adong pangidoan nami raja nami, tulang na lagu, na tulang na basa. Molo pe laos di tonga ni alaman on hamuna husomba hami, raja nami, tulang na lagu, na tulang na basa. Palias ma anggo tung na martois hami maradophon hamuna tulang nami. Molo tung pe di alaman on hamu husomba hami, di angka na boi piso tarpasahat hami dohot pasituak na tong di tu hamuna saluhutna. Raja nami, marsomba hami sampulu jari-jari, pasampulu sada simanjujung. Tung las ma jo roha ni badanmuna, las ma jo roha ni tondimuna. Anggap hamu ma annon naung di tonga ni bagas hamu paampuhon pasu-pasu tu hami gellengmon. Tarsongon i ma pangidoan nami raja nami, boha tulang na lagu baen ma alusmu. Jadi, na pinarsangapan. Songon i ma nang di hita na marhahamaranggi, raja i Manullang. Songon i nang hami haham raja i Napitupulu. Di pangidoan ni raja ni anakhonta, molo tung di ombas on pe dipasahat piso na balga songon naung pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu i, nian pangidoan nami, pangidoanta, ingkon sigatanta do nian na pinungka ni amangborunta on. Alai marsomba mangelek raja ni amangborunta, jala rohangku, boha anggia, na uli be rohanta? Oke. Jadi molo sian hami rombongan hami Napitupulu, gabe ma jala horas, jala i do dengganna masipaolo-oloan. Pasingkop amangboru ma annon na hombar tusi tu Napitupulu tulangmuna. Sonari hupasahat ma pandohan on tu amparangku Manullang. Amangboru, molo songon i do adat dohot uhum di huta on, las do roha nami disi. Sai anggiat ma di paningkalion ni amangboru nami on angka tubu di lalu angka na marnini marnono, asa horas ma iba na pasobu na pangarantoan. Ba songon i do mangalusi hamu, ba boti ma amangboru. Santabi tulang. Boha tulang, uli do roham? Mauliate ma amangboru, tio ma dalan tu julu, tio ma dalan tu lae, horas ma na di pasogit, horas ma pangarantoan. Ba boti ma amangboru. Gabe ma raja nami tulang na lagu. Antong di hamuna pande nami na malo. Gabe. Di naung tangkas rinding jongjong hula-hula nami, tulang nami Napitupulu dohot Manullang, tulang rorobot nami nang ro di angka pariban nami laho manangiangkon hami marhite tangiang dohot marhite ulos tiar. Asa tung ro hami marsomba tu tulang nami on dohot tu tulang rorobot nami, dohot masijalangan hami dohot angka pariban nami. Baen ma di hami gondang somba na hombar tusi, amang pande nami. Gabe ma. sipadosan tahi jo hami di anggingku doli, Raja i Manullang, di na pasahathon gohi anggingku ma hata na uli hata na denggan i tu pomparan ni amangborunta on. Hupasahat ma tulang. Jadi, horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Hatohon baen na didokkon ni natuatua, panigaja tu panigoran, na diraja amangboru nami Sihombing dohot namboru nami boru Raja. Amangboru. Gabe tulang. Di sombasomba ni adat dohot di uhum, ima di na so matua amangborungkon. Ompu Lambunori, bolon na burju do on. Ai sisogot tu badia botak itu. Jok pe amangboru. Di sombasomba na pinasahatmuna tu hami songon piso. Horbo buatna, molo di adat. Mauliate ma di Tuhanta amangboru. Sai tiur ma dalan tu julu, tiur ma dalan tu jae. Tongka tongka na parjolo i nangkin amangboru. Tubuan anak ma so tubuan anak. Ima tutu raja nami tulang. Marrongkap ma na so marrongkap, angka na so. Horas ma da di bona pasogit, horas ma da tuan. Tiur ma dalan tu julu, tiur ma dalan tu jae. Horas ma saluhutna angka amangboru nami. Hipas ma da angka ulaulamu, boti ma amangboru. Gabe ma jala horas tulang, boti ma tulang. Pasupasu, pasupasu amangboru. Asa harbangan ma i dalan tu huta, balatuk ma i tu jabu. Di hamu sisada tutu. Sai tubu ma di hamu na marsangap, parmadi ma di hamu pangaramoti ni huta, dohot borumuna, sipuru jambulan, na burju na marhulahula. Ima tutu. Horas ma di hita amangboru. Gabe ma tulang, bagohi ma tortormi. Jadi, mauliate ma, nunga be dipasahat damang di hata pasuang marhite Amanta na martua Debata tu tongatonga ni raja ni anakhonta amang. On pe asa tagohi ulaonta di hita horong sijalo bonabona di tingki on amang pande nami. Asa painda damang ma gondang hasahatan, hasahatan las padomu damang ma tu gondang sitiotio i. Di bagasan tingki on, amangboru, galae, ro do hami ima tulangmuna Simanjuntak. Ima di parmonding ni amangboru nami manang lae nami naung tangkas tapaadopadop di bagasan tingki on. Gabe tulang. Di haroro nami galae angka amangboru, dihuti angka nantulangmuna do ima parbue pir. Asa jumpa songon nidok ni natuatua, pir pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tong tondimu saluhutna, lujuluju ma nang pangomoan di hamuna, boti ma. Ima tutu raja nami tulang. Di siangkup ni i huboan hami do ima ulos na ginjang sitorop rambu. On dalan nami do on angka amangboru angka lae mangido tu Amanta Martua Debata. Asa dipasahat saluhutna di hamuna angka pasupasuna. Asa jumpa songon nidokkon ni natuatua, bintang ma na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe antong di hamu riris, boru pe antong tung torop. Ima tutu tulang. Saonari pe amangboru, asa pasahathon ulos ma hami tu bere nami. Tarsongon dia ma, langsung ma hujalo hami. Pasahat, pasahat ma tulang, songon dia ra nunga adong konsep dijalo hamu antara ni hamu tulang dohot berem. Mauliate, mauliate. Dison huboan hami do ima ulos godangna 13. Gabe tulang. Sian hami Simanjuntak. Sada ma annon sian tulang nami Sihombing. Hamu ma na mangaturhon tu dia pasahatna amangboru. Boti ma. Gabe tulang, mauliate. Asa ulos ma hami tu ianakhon nami. Asa baen damang ma jo di hami gondang mulamula, songon nidok ni natuatua, sianjur mula tompa. Baen damang ma jo di hami gondang mulamula, laos padomu ma tu gondang somba i amang. Mauliate ma, mauliate ma. Alai amangboru. Dung mangaliat hami na sahali. Pintor mangarade ma angka bere nami na manjalo ulos ate. Amang pande nami. Gabe. Asa liat hagabeon, liat nang parhorason, liat nang hasangapon di hami na marhula marboru. Baen damang ma jo di hami gondang marliat-liat i. Ala hubereng basa do hulahula on, na hatahatai memang 13 do, alai gabe diboan halak i godang ulos. Antong tuson ma ibotongku Parsidingkalang hurasa. Parsidingkalang. Ito si aha si Silaban. Silaban boru ni Parsidingkalang. Oke, lanjut ma tulang. Tu helangkon. Dua nai. Toe ma. Na i aha on. Molo namborungku nangkaning dapotan duatna ate. Ndang adong laengku iboan ho, eh? Ala dua nai ulos sian tulangta, i do maksudhu. Ndang adong laengku iboan ho, anakkonmu? Ndang adong anakmu iboan ho, namboru? Marlompit ma, oke. Baen ma musik nai, uruti ma musik i. Gabe, amang, gabe. Di hamu jongjong tulang nantulang dohot tulang rorobot nami, laho manangianghon angka hami gellengmu, tarlobi ma berem dohot ibeberem ro di angka pahompum, i ma pinompar ni lae on, ompung ni si Lambuai on. Raja nami tulang, asa tung tangkasan on dioloi Tuhan tangiangmu manangianghon on angka berem on, pomparanmu on saluhutna. Adong hata Batak mandokkon, ndang sundat singapulu atik so sangkot jadi balia. Ndang sundat adat uhum nami tu hamu tulang nami saluhutna, molo pe annon somba nami na so sadia. Alani i raja nami tulang, las ma roha ni rohamu, las ma roha ni tondim, molo songon dia pe somba nami, dioloi Tuhan ma tangiangmu tu gabena tu horasna angka pomparanmu on saluhutna. Alani i pande nami, asa ro jo hami manomba hulahula nami, tulang nami Simanjuntak, tulang rorobot nami. Baen ma jo di hami gondang somba. Nangkin tutu nunga dipasahat hamu, i ma piso dohot pasituak na tonggi. Pangidoan nami tu Amanta Martua Debata, sai ditangihon ma jala dioloi nangkiningan adong hubege hami di tingki na manjaha jujur ngolu ni amangboru nami, di bere nami na so harugaruan. Hami tulangmuna mangido tu Amanta Martua Debata, asa dipasahat Debata ma hagabeon, tubuan anak ma na so tubuan anak, tubuan boru ma antong angka na so tubuan boru. I ma tutu, Tulang. Jala nangkiningan nunga dipasahat hamu i ma piso na ganjang. Sai ganjang ma antong barita horas, barita gabe begeon nami di hamuna saluhutna bere nami nang angka lae nami. I ma tutu, raja nami, Tulang. Tauti ma, Amangboru. Uduti ma, Tulang. Amang pande nami, asa husimpuli hami jo ulaon nami. Didok natuatua, tinahu mual tio, dengan tu panuhatan. Baen damang ma di hami gondang sitiotio, laos padou ma tu gondang hasahatan i. Baen damang ma na uli. Jadi songon i ma, kita lanjut muse acara ate. Dos ma rohanta disi ate, di hita na mardongan tubu, gabe jala horas, alai boha raja ni dongan tubu, tanggal suhur sahat do di padang boli, jolo jaloon nami ma haroro ni haroromuna, asa tu na marsipanganon hita. Baen dia nangkaningan raja ni padang boli. Nga, oke. Songon i ma, jolo jalo hami ma haroromuna saluhutna ate. Oke. Songon i ma. Songon i ma di boru nami, asa mangarade hamu manjalo sipir ni tondi angka na binoan ni na marroha mandapothon hita. Jadi joujou nami tu hita saluhutna. Masuk ma sian hasundutan. Torus ma. Jadi di hita parhoras asa Nusa itu tanduk. Simaremare, opat ma sian hami amang. Jadi gabe ma jala horas. Nunga tangkas didokkon dahahang nangkaningan, opat ma sian hamu. Laos songon i ma sian hami. Hulahula, parsiat, hombar tu harapan hamu amangboru, opat ma tongtong sian hami. Marhite on hupasahat hami tu tulang hulahula nami marga Pakpahan. Ro do hami tulang rorobot ni parulanmuna marga Pakpahan. Angka amangboru, adong do huboan hami jala na denggan nami ulos. Alai songon on amangboru, na huboan hami ulos sian hami tulang, opat ma. Songon i ma hatangku tu hamu amangboru nami. Mauliate. Laos songon i ma di tulang nami, tulang rorobot nami Pakpahan. Di soara naung pinatubegehonmu nangkaning opat tulang. Jadi tulang na lagu, tulang na basa, ndang na manjua hami manjalo ulos sian ho berem, ibeberem dohot tu pahompum sian ibeberem i. Las ma roham tulang. Mauliate ma amangboru. Amangboru, basa di Debata di bagasan basa on. Boi do hita marpungu di bagasan hahipason marhite partuaon ni lae nami on, Ompu Tambuya. Alani i, ro hami manggohi gokhon ni jomuna di partuaon ni lae on. Naeng pasahathon dalan ni tangiang nami tu Amanta na martua Debata. I ma ulos suhi ni ganjang i, ulos sitorop rambu i. Asi ma tu roha ni Amanta na martua Debata, asa ganjang ma di hamu marga gabe, ganjang ma di hita horas tu ari na mangihut on. Angka amangboru, i ma dalan nami martangiang tu Amanta Debata marhite ulos i. Asa anggiat tu ari na mangihut on dilehon Debata di hamuna saluhutna pasupasu na godang, mambahen rohamuna sonang di na mangula ulaonmuna hamu hombar tu lomo ni roha ni Debata. I ma dipasupasu hagabeon, asa anggiat ma tongtong tu ari na mangihut on di pudian ni lae nami on. Dilehon Debata ma di hamuna asa tubuan laklak hamu antong, asa tubuan laklak, tubuan singkoru hamuna, asa tubuan singkoru, tung tangkas ma i antong di bona ni muka bunga. Asa tubuan anak hamu antong, asa tubuan anak, tubuan boru ma hamu, asa tubuan boru, tung tangkas ma donganmuna sahat tu na sari matua. Emma tutu. Emma tutu, tambahon ma antong angka amangboru. Anggiat ma masa ma Amanta na martua Debata. Dilehon Debata ma di hamuna di pudian ni lae nami on pasupasu hahipason, pasupasu ganjang ni umur dohot pasupasu habisuhon i. Asa simpul ma antong laho magodang angka na mati. Pengpeng laho matua ma hamuna saluhutna, hahaanggi ni sada hasuhuton di pudian ni lae nami on. Di angka na marsikola, anggiat ma antong tu bisukna, tu pistar na mangihut on, na mangihut on, siboan ampang, siboan jubal, siboan sangap, siboan tua, mangkorhon las ni roha di hamu. Molo di angka na mangolu parkarejoan, dapot ma antong na niluluan, jumpang ma na jinalahan, di angka na karejo, sai tu bona ma di hamuna angka pangkat, di angka na marpangkat, horas hamuna saluhutna. Molo tung adong di hamuna raja ni angka amangboru nami naung magodang angka pamatangna ianakhonmuna i, asa mangkirap ma sian na dao, manjou sian na jumonok, rongkap ma gabe, rongkap ma saur matua tu ari na mangihut on. Angka amangboru, molo adong di hamuna angka na mohop na mangiris pamatangna, habang ma i antong tu alogo, songgop tu aek, tangkas so diboto ma i, asa anggiat tu hipasna hamu saluhutna di sada hasuhuton. Emma tutu. Amangboru, tangi ma antong Amanta na martua Debata tu ari na mangihut on. Dilehon ma di hamuna antong adong tu marsada i. Sahat hamu tu dolok, sahat hamu tu toruan. Masiamin-amin songon lampak ni gaol, masukut-sukut songon suhat di robean. Mangangkat hamu tu ginjang, maningkuk tu toru, rap pasidingkon ma hamu di angka na mora, mangeahi ma hamu antong di angka doli na denggan i. Emma tutu. Ia nangkok hamu tu dolok, naposo ni ari ma hamu angka amangboru. Ia tu na holom hamu na laho, naposo tu bagak. Ia tu rura hamu laho, sai tu tiona ma antong aek inumonmuna, tumpahon ni Amanta na martua Debata tu ari na mangihut on. Asa tamba nami sian angka amangboru. Pasahat ma antong Amanta Debata di ari na uli na denggan on. Dilehon Debata ma antong di hamuna i ma pasupasu hasangapon i. Ditongos Debata ma di hamuna antong anak na tambang i juruan, na bongbong i jaean, tangkas i panungkunan, tumangkas na gabe pangolaian. Emma tutu. Asa di jolo ma ibana raja siaduon, di pudi ma ibana raja sipaimaon, di tongatonga ma ibana raja siarungguan. Marmahan so martamba-tamba ma ibana, marumur so martaksior. Parsangkalan na so mahiang, maramak so balunon, sipanangkok naung male, sipatuak naung bosur. Horas hamu saluhutna angka amangboru nami, Sai tu gabena ma antong na dulamuna. Horas hamuna di huta, horas na di pangarantoan. Molo songon i angka amangboru, tobok pandohan nami, tobok ma antong Amanta na martua Debata, pasahat tu saluhutna pasu-pasuna, di hamuna saluhutna, di sada hatuhuton. Gabe. Pandohan nami amangboru, tubu di hami ate. Amang na malo nami. Di hamuna amang na malo nami. Gabe. Ala laho borhat nama hami pasahathon ulos gabe-gabe, ulos maniar i tu pamoruon nami on. Asa damang ma di hami gondang mula-mula i, asa marmula gabe, marmula horas ma. Jadi dung mangalehon hamu sahali angka amangboru nami, aturhon hamu ma antong annon na parjolo mandalo, paduahon, patoluhon. Amang na malo nami. Gabe. Naeng mangaliat nama hami laho pasahathon ulos maniar tu angka ianakhon nami dison. Ba damang gondang liat i, asa liat panggabean parhorasan, naeng ampuon ni raja anakhon nami dison, mauliate, baen damang ma. nang tulang nami hulahula na marhahamaranggi Sianturi. Di balga ni rohamuna manangiangkon hami tarlobi angka pomparanmon. Pola dohot marhite ulos tiar, tiar ma tutu panggabean parhorasan di angka gellengmon saluhutna. Las tu horasna hamu tongtong angka hulahula nami, asa adong hamu tongtong sai manangiangkon dohot mangulosi hami. Raja nami tulang na laguna tulang na basa. Hata Batak mandok ndang suda timna pulung atik so sangkot jadi palia. Di na tangkas hamu jongjong manangiangkon hami marhite tangiang dohot marhite ulos tiar. Molo pe raja nami, ndang sadia somba nami, alai ndang sundat adat nami. Alani raja nami, mangido tingki ma jo hami sian hamu asa hupangido hami jo gondang nami, asa ro jo hami marsomba tu hamu. Gabe ma, gabe. Amang pande nami, di naung tangkas hulahula nami Simaremare Hutagalung, tulang rorobot nami Pakpahan, nang songon i tulang nami hulahula na marhahamaranggi Sianturi, manangiangkon hami mangulosi hami, baen ma jo di hami gondang somba, asa tung ro hami marsomba tu nasida. tarik di ma ibegin. Di na manortor hami ma hulahulamuna saluhutna. Laos mangihut Debata mauliate marsomba, laos mangihut tete. Asi ma Tuhan Amanta na martua Debata. Sai tu horas ma udah pasna, sup bodi ma hami angka amangboru. Gabe ma raja nami tulang. Ate pasa na mandokkon. Asa habinsaran ma inna haportahan ni mata ni ari. Asa tutu ma antong haportahan ni bulan. Di piniti lota do sarion. Ditongos Debata ma antong di hamuna anak na malo martahi, borumuna antong angka na malo marparulan. Ima tutu. Ima tutu, padahali ma angka amangboru. Sitorop ma inna rangkana, sitorop ma nang rantingna, rugun ma i antong dohot bulungna. Di pudian ni lae nami on. Sai lam torop nama hamu angka na marhahamaranggi, suang songon i ma antong nang angka borumuna. Ima tutu. Ima tutu, patolu hali ma. Asa sahat ma na solu, sahat ma tu bontean. Leleng hamu tung mangolu, tung saur ma hamuna, mangampu ma nang di hagabeon. Ima tutu. Asa na pe amang na marnami. Gabe amang. Ala nunga sitop hami, masipasu-pasu do ianakhon nami son. Bahen ma di hami gondang, tinahu na tio, binahen tu pangohatan. Bahen ma di hami sitio, laos padomu gondang hasahatan i. Mauliate.